Видза оланныд, кыдзи пыр тайӧ кадӧ ті видзӧданныд «Талун» программа. Студияын Павел Королёв, а выпускын со мый медшӧрыс. Неважӧн на корисны, а ӧні нин выль асфальт кузя ветлӧны. Сыктывдін районса Язьӧль — Кӧжмудор — Тыдор туй кост дзоньталісны кадысь водз. Гожӧмӧдз дыр на, но колӧ нин дасьтысьны. Бывает, пожар большой, да, например, площадью, и бывает, ни воды, ничего нету. Вӧрса пӧжаръяс кусӧдан республикаса шӧрин ӧні нин лӧсьӧдчӧ водзсасьны билы паныд. Йӧзкостса бюджет отсӧгӧн. Ребятишки у нас с удовольствием занимаются, ходят в вечернее время. Локтан воын Усинск бердса Закарваньса школаӧ ваясны выль спорт эмбур да тренажёръяс. Комиысь салдатъяс аттьӧалісны регионса веськӧдлысьӧс ас кадӧ отсалӧмысь. Видео пыр шыӧдчӧмсӧ гижисны мобилизуйтӧм войтыр, кодъяс ӧні велӧдчӧны Ленинград обласьтын. Миян ставыс эм, тшӧтш и шоныд кӧлуй да аптечкаяс, пасйисны мужичӧйяс. Уважаемый Владимир Викторович, отдельно хотел вас поблагодарить за радиосвязь, которую вы нам предоставили. Вы хорошее дело делаете. Может так случиться, что благодаря хорошей радиосвязи будет спасён не только один военнослужащий, и помощь придёт вовремя, но и целое подразделение. Мобилизуйтӧм войтыр сідзжӧ ыстісны чолӧм Сыктывкарлы да пасйисны, мый бӧр локтасны вермӧмӧн. Сэк кості тылын отсавны мобилизуйтӧм войтырлӧн семьяяслы вермас быдӧн. Комиын уджалӧ «Мы вместе» волонтёръяслӧн штаб. Волонтёрские штабы в Республике Коми «Мы вместе» оказывают жителям Республики Коми, семьям мобилизованных гуманитарную помощь, социальную, психологическую. Мы хотим сказать, что для этого нужны волонтёры-добровольцы. Присоединяйтесь к волонтёрским штабам «Мы вместе». Мы вместе сделаем ближе шаг к нашей победе. Луганскӧй Народнӧй Республикаын веськӧдлысьлысь удж вӧчысь Леонид Пасечник аттьӧаліс миян регионнымӧс Донбасслысь салдатъясӧс мездӧмысь. Ӧд ЛНР-лӧн дзоньвидзалун тэчасыс зэв нин омӧль вӧлі. Колӧ казьтыштны Ровеньки кар. Карса больничаын 80 прӧчент куйлысьыс — тайӧ доймалӧм салдатъяс, а бурдӧдысьыс оз тырмы. Отсӧг вылӧ воис Коми Республика. Тайӧ регионысь воис 13 медик, кодъяс кутасны видлавны нёрпалысьясӧс. Сідзжӧ сійӧ пасйис, мый карын дзоньталісны больничасӧ, а ӧні кыпӧдӧны тэрыб отсӧг службалы выль стрӧйба. Леонид Пасечник аттьӧаліс миян регионнымӧс ас кадӧ отсалӧмысь. 25-ӧд во кежлӧ Комиын кӧсйӧны сортируйтны матӧ 70 прӧчент шыбласӧ. Татшӧм ог ас водзӧ сувтӧдіс регионса вӧр-ва видзан министерство. Та серти ведомство тӧдмӧдіс аслас канму программаӧн, мый пыртасны локтан вося бюджетӧ. Сэтӧн торйӧн пасйӧма лӧп-ёг торйӧдӧм йылысь. Нӧшта ведомство кӧсйӧ вӧчны ставсӧ, медым мусир киссьӧмаяс эз сэтшӧма тшыкӧдны вӧр-ва. Татьяна Супряткина стӧчмӧдас. Лӧп-ёг переработка да бырӧдӧмысь ӧнісянь кывкутӧ вӧр-ва министерство. Августсянь налы вуджӧдісны лӧпкӧд йитчӧм став юалӧм. Колӧ вӧчны ставсӧ, мед ми олім сӧстӧм республикаын. Татшӧм мог ведомство водзын сувтӧдліс юралысь. Мы должны искать баланс интересов между недропользователями, между жителями, между предприятиями, которые, конечно, ведут свою экономическую деятельность, и между рациональным использованием, предоставлением недр. Это вот вижу как ориентир для нашего министерства. И, конечно, в этом ключе мы свою работу будем проводить. Экологическӧй безопасность — тайӧ нӧшта и торйӧн ёг чукӧртӧм. Та могысь ӧти комплекс восьтӧма нин Микуньын. Матысса кадӧ стрӧитасны и войвывса районъясын. Но талун сэні мӧд мытшӧд майшӧдлӧ ёнджыка. Некӧн чукӧртны кад кежлӧ лӧпсӧ, кор петкӧдныс некыдз. Туйясыс тулыс-арын абуӧсь, полигонъяс оз тырмыны. И федерация тшупӧдын стӧч гӧгӧрвоӧдӧмыс татшӧм инъяс серти абу. Колӧ пыртны вежсьӧмъяс оланпасӧ, мед позис муниципалитетъясӧс кыскыны кывкутӧмӧ, оз кӧ кутны корсьны торъя местаяс лӧп видзӧм улӧ. Тарифъясыс лӧп вылӧ таво ёна эз содлыны, тайӧ нӧшта ӧти юалӧм, мый кыпӧдлісны талун. Хотела обратить внимание, что если анализировать динамику роста тарифов в сфере обращения с твердыми коммунальными отходами, то они у нас, эти тарифы, в текущем 2022 году, соответственно, приросты ниже, чем в предыдущие периоды регулирования. Му няйтӧсьтӧмысь штрапъяс ӧнісянь кутасны веськыда ыстыны неминуча бырӧдӧм вылӧ. Вежсисны экология торкӧмысь вештысьӧмъяс. До конца года должен быть утверждён перечень мероприятий, на которые будут расходоваться эти средства. Это не очень большие средства, но это там сотни миллионов рублей. Это всё равно большие деньги, и мы очень рассчитываем, что эти деньги будут не направлены на затыкание каких-то дыр, а будет использован комплексный подход. Став штрапыс кутас мунны му сӧстӧммӧдӧм вылӧ. Вештысян схемаяссӧ вынсьӧдасны во помӧдз. Татьяна Супряткина, Артём Соколов, «Юрган» телеканал. Сыктывдін районын кадысь во дзоньталісны Язьӧль — Кӧжмудор — Тыдор туй кост. Тавося гожӧмын сиктса войтыр корисны чинаясӧс дзоньтавны медся киссьӧм юкӧнсӧ, кытӧн уджалӧ школаса маршрут. Юралысьлӧн тшӧктӧм серти уджъяс пансисны августын. Ставсӧ кӧсйисны помавны локтан воын. Но ӧні нин сэні куйлӧ выль асфальт. Кыв сета Алёна Терентьевалы. Язьӧль — Позялӧм — Кӧжмудор — Тыдор туй йитӧ Сыктывдін район Емдін районкӧд. Матӧ 20 гӧгӧр ичӧт сикт. Нӧшта тайӧ и школалань туй. Талун медводдза Язьӧль станциясянь 9 километра туй вылын выль асфальт, а неважӧн на вӧлі дзик мӧд ног. Тайӧс ми снимайтім тавося августын. Ни ӧти ловъя ин, куш гӧптъяс. Внедорожниклы тест-драйв. Шоперъяс норасисны жугласьӧм машинаяс да потӧм кӧлесаяс вылӧ. Ужасно. Стараюсь как реже ездить. Это, наверное, самый плохой участок. Там-то получше, перед Слудкой заасфальтировали. А вы не видите, какой слалом-гигант? Видим. Ну вот, вот так и ездим. Таво гожӧмнас Язьӧль да Пычим посёлокъясын олысьяс юӧртісны веськӧдлыськӧд аддзысьлігӧн налӧн майшӧдлана тор йылысь. Тайӧ вӧлі медся шогмытӧм туй кост. Дорогу строили где-то в 70-х годах. Туйсӧ вӧчлісны 70-ӧд воясын, та бӧрын нинӧм эз вежлыны. Муртса дзоньтавлісны корсюрӧ, дӧмлісны, кыдзи пинь бурдӧдысь пломбаяс пуктавлӧ. Вежон мысти найӧ лэбзявлісны. Бӧръя кадас туй бокті кыссисны. Юралысьлӧн тшӧктӧмӧн Минстрой босьтчис дасьтысьны ремонт кежлӧ. Уджъяс вӧчӧм серти аукцион муніс июльын. Август 15-ӧд лунӧ «Темдорстрой» петіс объект вылӧ. Уджъяс помалісны индӧм кадысь водз. Сейчас вот всё население, ну, все водители, все довольны. Не, сейчас-то намного лучше, намного проще стало сюда двигаться. Там был заменён участок асфальтобетонного полотна. Вежисны туй веркӧс 9 километр мында. Тайӧ ёна бурмӧдіс машинаяслы ветлӧмсӧ, ӧд нуӧны, вайӧны челядьӧс. Туй кузя ветлӧны и сыктывдінсаяс, и емдінсаяс, ставныслы колӧ. Туйнас вӧдитчӧ 2000 гӧгӧр морт. Сыктывдінса Слудкасянь Зеленечӧ ветлӧ школьнӧй автобус. Слудка овмӧдчанінын сизим сикт, 700 морт. Язьӧль — Тыдор туй налы ортсыса миркӧд йитӧд, юркаркӧд. Быдӧн кутӧ лача, мый дзоньталӧм туй — сиктлӧн бур аскиа лун. Тані мича инъяс, гӧгӧр вӧръяс, ыбъяс, ю, уна дачник волывлӧ. Йӧз локтӧны, овмӧдчӧны татчӧ, лэптӧны керкаяс. Фермеръяс кӧсйӧны сӧвмӧдны видз-му овмӧс. Но шогмытӧм туй вӧсна кӧсйӧмъяс эз збыльмывны. Ӧні туйыс йитӧ матысса сиктъяс, а юркарӧдз сӧмын час мунны. Сперва построили 2 километра дороги. Медводз нюжӧдісны 2 километра туй Позялӧмӧдз, сэсся 3 километр Слудкаӧдз. Йитісны тайӧ кык сиктсӧ. И сэсся нӧшта тайӧ 9 километрыс. Миянлы ыджыд козин. Ӧдйӧджык позяс воӧдчыны татчӧ виччысьтӧм лоӧмторъяс дырйи. Василий Прокушев — отделениеса командир. Кыкьямыс во чӧж ветліс удж вылӧ Слудкаӧ карсянь. Шуӧ, дзикӧдз нин скӧрмывліс. Вот эти 9 километров. Тайӧ 9 километрыс ужас. Кӧсйи нин эновтны уджсӧ. А ӧні туйӧд мунан зэв нимкодь. Он мудз. Ме ачым татысь, Позялӧмысь. Тшӧкыда бать-мам дорӧ кольччывла. Вокъяс кутісны волыны. Туйсӧ водзӧ дзоньталасны локтан воын. Нормативӧдз вайӧдасны нӧшта 2 километр. А сэсся Язьӧль — Тыдор туйсӧ ставнас. «Безопаснӧй бур туйяс» нацпроект серти. Алёна Терентьева, Ольга Коняева, Алексей Паршуков, «Юрган» телеканал, Сыктывдін район. Комиын ӧнісянь босьтчисны дасьтысьны локтан вося вӧрса пӧжаръяс кежлӧ. Регионса вӧр-ва видзан министерство кӧсйӧ сёрнитчыны федеральнӧй шӧринкӧд, медым босьтны вертолётъяс ньӧбӧм могысь сьӧм. А сэк кості кусӧдчысьяс паськыдджыка висьталісны, кыдзи найӧ таво водзсасисны вӧрса пӧжаръяслы паныд. Сейчас как бы такого нету. А вот раньше было такое, там парашют не откроется, ещё что-то, ну, были такие сомнения. А сейчас как бы чуть-чуть уже от этого, ну, как-то легче с этим вот. Уже как бы настраиваешь себя уже, что, ну, всё будет хорошо, всё нормально будет. Сыктывкарса туйяс вылын сійӧ сэтшӧм жӧ збой, кыдзи парашют улын. Вӧр кусӧдан шӧринын Анатолий Нестеров уджалӧ 10 во. 2022-ӧд восӧ казьтывлӧ ышловзьӧмӧн. Татшӧмасӧ республика важӧн нин эз сотчывлы. Пожар большой, да, например, площадью. Овлӧ, сотчӧ паськыда, ни ва абу, нинӧм абу. Ковмис кодйыны либӧ корсьны шор, либӧ асьным вӧчам минеральнӧй полоса. Талун отпускын, 100 лун шойччӧг. Но век жӧ мунӧ аслас шӧринӧ, мӧд ног некыдз, весиг отпускын. На дорйӧны парма, мед век вӧліны дасьӧсь, кыпӧдӧны профессионализм. Приготовиться. Пошёл. 501, 502, 503. Кольцо. Купол. 1931-ӧд вося июль 7-ӧд лунӧ Улыс-Новгородса Неыджыд Урень карсянь медводдзаысь миян страналӧн историяын лэбзис патрулируйтӧм вылӧ ичӧтик самолёт. Во мысти системаыс уджаліс и Комиын. Но сӧмын 60-ӧд воясӧ, реформа бӧрын, лоис аслас база. 2008-ӧд воын лӧсьӧдісны и вӧръяс ӧзйылӧмъясысь видзан му вывса охрана. Сложность тушения заключается, что... Сьӧкыдыс сыын, мый вӧрын унатор вермас ӧзйыны: пуяс, нитш, усьӧм увъяс, кустъяс, и гожӧмнас найӧ косьмӧны, ӧзйӧны. И ставыс тайӧ ӧгыралӧ, и колӧ киӧн кусӧдны. Сӧмын 2018-ӧд воын Минюст вынсьӧдіс профстандарт. Россияын чужис выль специальносьт — вӧр кусӧдысь. Мортлы колӧ кужны кусӧдчыны, корсьны, мездыны, лоны психологӧн. Нӧшта тӧдны, кыдзи мый вӧчны змейлӧн да лёк гаглӧн курччигӧн. И тӧдӧмлунъяс ковмисны таво. Майын нин вӧлі медводдза командировка: Красноярск, Хакасия, Курган. Были в Кургане в этом году, там лесостепи. Вӧлім Курганын, сэні вӧр да степь. Позьӧ куранӧн либӧ тракторӧн лӧсьӧдны ставсӧ. Быдлаӧ техника сибалӧ, и ӧдвӧ вермим уджсӧ вӧчны. Таво миян техника ни ӧти эз вермы матыстчыны, ковмис лэбавны да нӧшта на киӧн ставсӧ вӧчны. Архангельск, Вӧлӧгда, Киров, Мурманск, Улыс-Новгород, Тюмень, Красноярск, Перым, Алтай, Карелия, Удмуртия. Сэтчӧс кусӧдчысьяс отсалісны миянлы. Таво Комиын вӧлі пасйӧма вӧръясын 444 ӧзйылӧм 57 сюрс гектар вылын. Медъёна инмис Ухталы, Чилимдінлы да Удоралы. Принимаем максимальные меры по его остановке. Проводим с помощью тяжёлой техники, создаём искусственную минерализованную полосу, проводим отжиг. Ситуация сложная. Август 25-ӧд лунӧ Ухтаын вӧр сотчӧм вӧсна йӧзӧдісны виччысьтӧм лоӧмтор режим. Карын тшына, но йӧзлы да промышленносьтлы оз грӧзит. Трун да нюр кусӧдӧм вылӧ мӧдӧдісны Ми-8 вертолёт да сьӧкыд техника. Сотчӧ 700 гектар пасьта. А тайӧ сотчӧ Удора. Тані вӧлі медся ыджыд пӧжар. Некымын сё морт кусӧдчис. Команда уджаліс зіля. Ыджыд кывкутӧм веськӧдлысь сайын. В своё время обеспечили вертолётом. Ас кадӧ ыстім вертолёт. Менам корӧм серти йӧзсӧ шыбитісны сэтчӧ, кытчӧ коліс. И та вӧсна мойвиис кусӧдны ыджыд пӧжар 1500 гектар вылын. Вылысянь отсӧг зэв тӧдчана. Коллективын бур уджалан ног. Быд лун тышкасьӧны бикӧд. И войнас тшӧтш. Уджалӧны и доброволечьяс. Медъёна ӧзъялӧ асывнас, 11 чассянь 5 час рытӧдз. Буретш сэки зэв сьӧкыд смена. Бурджык тышкасьны бикӧд водз асывнас, не лэдзны бисӧ паськавны, артавны поводдя. Методом просыпки грунта. Мусӧ лэптім, бисӧ дугӧдім паськалӧмысь, корим трактор, йӧзӧс, вӧчим тракторлы туй, дасьтім минеральнӧй полоса. Вӧр кусӧдан шӧринын 122 уджалысь, 1108 доброволеч. Ставныс найӧ тышкасисны бикӧд вӧръясын. Биыс ни ӧтчыдысь эз матыстчывлы оланінъяслань да промышленнӧй овмӧсъяслань. Когда на душе отлегает, когда уже пожар у нас ликвидирован. Лов вылын кокни, кор бисӧ кусӧдама, кытшовтін пӧжарсӧ гӧгӧрбок. Сэки зонъяслы нимкодь, кор виччысям вертолёт. Миянӧс лэбӧдӧны гортӧ, ми ставным номъясӧн курччалӧмаӧсь, няйтӧсь, бусӧсь, но тайӧ медся бур шудыс. Тавося жар гожӧм йылысь казьтывлӧны на, но регыд кутасны дасьтысьны локтан сезон кежлӧ. Видлаласны парашютъяс, дасьтасны инструментъяс, сэсся тренировкаяс. Век колӧ лоны дасьӧн. Усинск бердса Закарваньса школаӧ локтан воын ваясны выль спорт эмбур. Судзӧдны сійӧс отсаліс йӧзкостса бюджет. Ставнас видзасны матӧ 900 сюрс шайт. Это будет у нас установка скалодрома. Сувтӧдасны миянлы сідз шусяна скалодром, ньӧбасны велотренажёр, котралан дорожка. Ставсӧ тайӧ сувтӧдасны тайӧ спортзалас. Збыль вылас кӧ, челядь важӧн нин виччысисны спорт эмбурсӧ. Грездын олӧ матӧ 300 морт, но кызвын ныв-зонмыс ёртасьӧны спорткӧд. Ребятишки у нас с удовольствием занимаются. Быд рыт залӧ волывлӧны челядь. Миян школа бердын уджалӧ «Умка» клуб, кӧні челядь ворсӧны мини-футболысь, водзмӧстчӧны кокньыд атлетика да гимнастикаӧн. Кыдзи тыдовтчӧ, та вӧсна челядь бура асьнысӧ петкӧдлӧны ордйысьӧмъясын. Татчӧс котыр век веськалӧ медбуръяс лыдӧ. А выль тренажёръяс да эмбур сетас позянлун ордйысьны нӧшта на бурджыка. Сьӧма отсӧг да удж вылӧ медасьӧм, а нӧшта Россияса гражданство вӧзйӧм. Комиын 18-ӧд восянь збыльмӧдӧны уджтас, мый серти суйӧр сайын уна во нин олысь миян землякъяс вермасны бӧр локны чужанінас. Та йылысь паськыдджыка водзӧ миян сюжетын. Воркута, Инта, Ухта, Вуктыл, Усинск, Печора, Сосногорск, а нӧшта Сыктывдін, Княжпогост да Мылдін районъяс. Со тайӧ муниципалитетъясӧ вермӧны локны суйӧр сайын олысь йӧз. Тайӧ вӧвлӧм СССР-лӧн республикаясын олысьяс да Россияса гражданствоа йӧз, кодъяс важӧн нин олӧны суйӧр сайын. Потенциальными участниками государственной программы могут быть... Программаӧ вермӧны пырӧдчыны суйӧр сайса йӧз, кодъяслы тырис 18 арӧс, да вермӧны кокниа сёрнитны рочӧн. Нӧшта колӧ, медым налӧн вӧлі шӧр специальнӧй либӧ вылыс тшупӧда образование, Коми Республикаын колана профессия серти, либӧ асшӧр уджалысьяс. Иван Сердюк локтіс Комиӧ Казахстанысь 2014-ӧд воын, 18 арӧс тырӧм бӧрын. Пырис велӧдчыны Ухтаса канму техническӧй университетӧ. Висьталӧ, Ухта бӧрйис тӧдӧмӧн, ӧд буретш тані кӧсйис велӧдчыны мусир-биару туйвизьын. Талун Иван Владимирович УГТУ-ын велӧдысь. Ближе к 20-му году запустилась программа. Тайӧ программаыс пансис 2020-ӧд вояс гӧгӧр. Вӧліны торъя корӧмъяс. Ме пырӧдчи кыдз том велӧдысь. Уджтасӧ пырӧдчысьлы ӧтчыд вештӧны 20 сюрс шайт. Сылӧн семьяясысь быдӧнлы 10 сюрсӧн. Та кындзи найӧ вермӧны босьтны Россияса гражданство, велӧдчӧм, медицина могмӧсъяс да удж корсьӧмын нӧшта отсалӧны. На сегодняшний день на учёте в МВД Республики Коми состоят... Талун кежлӧ республикаса МВД-ын учёт вылын программаӧ 67 пырӧдчысь да налӧн семьяысь 83 морт. 15 локтысь уджалӧны велӧдысьясӧн, 20-ыс медицинаын, ӧтикӧн мусир-биару туйвизьын, 27 морт асшӧр уджалысьяс. Уджтасӧ пырӧдчӧм могысь колӧ шыӧдчыны МВД-ӧ либӧ суйӧр сайын кывкутысь юкӧнъясӧ. Лоӧ кӧ ошкана кывкӧртӧд, сетасны 5 во кежлӧ свидетельство. Медым вермис быдмыны, сӧвмыны да радлыны быд лунлы. Изьва районса Кычкарысь 2 тӧлысся Евалы колӧ бурдӧдчыны. Но медводз тӧдмавны колана диагнозсӧ Москваса генетика шӧринын. Медым вӧчны тайӧ анализсӧ, колӧ ыджыд сьӧм. Отсыштны Евалы позьӧ «Сила добра» фонд пыр. Тӧдчана отсӧг йылысь висьталас Анастасия Тюрнина. Кузь синлысъяс, бантика вомдор, ичӧтик Ева чужӧмсяньыс мичаник. Она очень любит улыбаться. Сійӧ ёна радейтӧ нюмъявны, кор сёрнитан сыкӧд да ворсан, тӧдӧ нин, кор нуасны кытчӧкӧ анализъяс вылӧ, обижайтчӧ. Мамыс нӧбасис бура, эз нёрпав, неминуча йылысь эз и мӧвпавны. Нывка чужис 3 килограмм 600 грамм, сэсся кутіс кокнявны. Чужӧм бӧрас вӧчисны скрининг да тыдовтчис муковисцидоз. Тайӧ генетика боксянь сьӧкыд нёрпалӧм. Мортлы колӧ олӧм чӧжыс бурдӧдчыны. Евуклӧн вермасны висьмыны пытшкӧсыс, тыяс. У нас с 2006 года был... 2006-ӧд восянь паськӧдім генетика нёрпалӧмъяс туялӧм. Вит висьӧм видзӧдам. Тайӧ ыджыд воськов водзӧ. Бур, мый вермам водзвыв эрдӧдны рӧдвуж висьӧмъяс и ас кадӧ сетны бурдӧдӧм. А мед индыны да заводитны бурдӧдчыны, колӧ подулавны диагноз. Тайӧс позьӧ вӧчны сӧмын Москваын медико-генетическӧй шӧринын. Миян регионын татшӧм туялӧмъяс оз нуӧдны. Ну, нужно сделать вот этот анализ. Диагноз вынсьӧдӧм бӧрын колӧ босьтны инвалидность. Сэсся овны таӧн, бурдӧдчыны пыр, видзны кагаӧс быдторйысь, нёрпавны оз позь. Кыкысь вонас нуӧдны туялӧмъяс. Куим вежон кагуклы нуӧдісны торъя терапия. Евуклӧн чужӧмыс гӧгрӧсмис, ӧні 4 килограмм 350 грамм нин. Нимкодьпырысь сеталӧ шыяс мамыслы, радлӧ уна рӧма чачаяслы. Ева поступила в отделение в среднетяжёлом состоянии. Ева воис шӧркодь дзоньвидзалунӧн, эз тырмы сёйӧмыс, ичӧтик вӧлі, ӧні ставыс бурмис, дасьтысьӧны петны больничаысь. Евалы отсавны окотитысьяс вермасны вуджӧдны сьӧм «Сила добра» фондӧ «Спасти ребёнка» пасйӧдӧн. Став юӧрсӧ позьӧ аддзыны фондлӧн сайтысь либӧ ыстыны СМС 7715 номер вылӧ коми кывйӧн да индыны вичмӧдӧм шайтъяс. Мед Евук бурдӧдчас, быдмас, сӧвмас и пыр нимкодясяс олӧмлы. Анастасия Тюрнина, Олег Костромин, «Юрган» телеканал. А ӧні республикаын поводдя йылысь. Воркутаын неуна усяс лым да турӧбалас, 11 градус кӧдзыд. Интаын лымъялыштас, 13 градус кӧдзыд. Усинскын неуна усяс лым, 15 градус кӧдзыд. Печораын 16 градус кӧдзыд. Вуктылын 21 градус кӧдзыд. Чилимдінын усьыштас лым, 12 градус кӧдзыд. Ухтаын 16 градус кӧдзыд. Косланын усьыштас лым, 11 градус кӧдзыд. Мылдінын 20 градус кӧдзыд. Кулӧмдінын 14 градус кӧдзыд. Абъячойын 10 градус кӧдзыд. Сыктывкарын 11 градус кӧдзыд. И талун менам ставыс. Аддзысям локтан выпускъясын. Став бурсӧ тіянлы.